"Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai juaq, ye basen Nabi, tunah kangen kaku, mencintai saya, maka dia dipastikan akan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat kelak. Selanjutnya, marilah kita beranjak kepada acara uraian hikmah Maulid Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Doktor Tuan Guru Haji Lalu Ahmad Zainuri, Lc., Ma. Kepada beliau disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang kita hormati dan muliakan Dane Al-Mukarramun, para alim ulama, para tuan guru si hadir leq tengaq-tengaq tiang pelungguh sami. Alhamdulillah, ye tande warga tiang saq araq leq Telaga Waru niki dengan pacu, dengan solah, dengan soleh. Siq kanden kembe sami jamaah, siq kanden telaiq isiq Al-Mukarramun, saniki ampurayang guru-guru tiang pelungguh sami hadir di majelis yang mulia. Ini tandanya bahwasanya kita benar-benar ikhlas, benar-benar kita baik sama semua orang. Bahkan mohon maaf, semeton tiang calon, untung nyalon leq Kota Mataram. Jari kanggo sebut, anden eti kalau nyalon jadi bani sebut. Lamun te jaq wajib, kanggo doang. Artinya beliau juga sangat perhatian, sehingga beliau Tuan Guru Abdul Manan yang saat ini beliau menjadi calon wakil wali kota juga hadir di tengah-tengah pelungguh. Ini menandakan bahwasanya tiang pelungguh sami memang orang-orang yang baik, dan mudah-mudahan kebaikan ini terus tiang pelungguh sami pertahankan. Yang tiang hormati dan muliakan dane sesepuh agama, sesepuh masyarakat, tokoh pemuda, para remaja-remaji, anak-anak tiang saq baruq namatang Al-Quran sami jamaah, mudah-mudahan ye wasilah tiang pelungguh sami akan mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mendengarkan ayat-ayat suci siq baruq. Singkatnya, niniq mamiq sanak bija jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq icanin tiang pelungguh sami kenikmatan siq sangat banyak sekali. Siq lueq nikmat niki sami jamaah, sampai ie manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Sekiranya tiang pelungguh sami coba itung nikmat nike, coba kita uraikan satu persatu nikmat siq tiang pelungguh sami pulih leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai paling ceket hitungan, paling bagus hitungan sami jamaah, la tuhsuha. Mustahil seseorang itu akan mampu menghitung kenikmatan yang Allah berikan kepada tiang pelungguh sami. Mawinan nike sami jamaah, tiang pelungguh sami temanikat siq Deside Allah Ta'ala untuk pande-pande bersyukur. Salah satu cara kita adalah selalu meningkatkan ketakwaan kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk dengan cara hadir di majelis ilmu niki. Ini adalah salah satu ikhtiar untuk kita menunjukkan rasa syukur itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tipaq selapuq keluarga, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in, dan semua pengikut Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk tiang pelungguh sami siq polih hadir di majelis yang mulia niki. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat kelak. Sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, siang hari ini kita hadir semua di masjid yang kita cintai ini untuk memperingati kegiatan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang sangat tertarik dengan tema yang kita angkat pada siang hari ini. Dengan Maulid Nabi kita meraih cinta Rasul, neladani akhlak, dan memperbanyak salawat. Sami jamaah, kenapa kita harus meraih cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kenapa tiang pelungguh sami harus menggapai mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ketahuilah sami jamaah, kalau kita sudah mendapatkan cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dipastikan tiang pelungguh sami akan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat kelak. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai juaq, ya base Nabi, tunah kangen kaku, mencintai saya, maka dia dipastikan akan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat kelak. Sami jamaah, dalam satu riwayat yang diriwayatkan dari Anas ibn Malik, beliau berkata, "Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, 'Ya Rasulullah, matas sa'ah?'" Datang leq arepan Baginda Nabi sopoq dengan mame. Muq napi unin dengan mame nike sami jamaah, "Ya Rasulullah, piran yaq dateng jelo kiamat?" Piran yaq dateng jelo kiamat? Kapan kiamat itu datang? Kire-kire sami jamaah, lamun dengan wah bani beketuanan, nggih, lamun dengan wah bani beketuan berarti lueq modal, lueq kebaikan, lueq pahale, kan meno? Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam bebase beketuanang, "Madza a'dadta laha?" Side saq bani beketuan piran yaq dateng jelo kiamat. Apa yang sudah Anda persiapkan untuk menjemput hari kiamat? Berapa pahalamu, berapa kebaikanmu? Kira-kira begitu. Napi basen dengan saq baruq sami jamaah? "Ya Rasulullah, ma a'dadtu min katsirin, la min salatin, wala min siyamin, wala min sadaqah." Jujur, ya Rasulullah, tiang tidak mempersiapkan banyak kebaikan. Ndeq lueq pahalen tiang, ndeq lueq pahale sembahyang, ndeq lueq pahale zakat, ndeq lueq pahale puase. Dalam artian apa sami jamaah? Ibadah pas-pasan. Sembahyang enggak taun demak wajib. Puase mungkin wajib dan itu pun banyak kekurangannya. Sedekah juga jarang. Ni lamun dengan care ite ye wanen. Menasa? Lamun dengan Surabaya jaq ye teparan bonek niki dia. Nekat saq tulen. Ndeqman bedoe modal napi-napi banin beketuan. Napi unin dengan saq beketuan baruq sami jamaah, tetapi satu modal saya, ya Rasulullah. Satu yang saya miliki untuk menjemput hari kiamat. Apa itu? Inni uhibbullaha wa rasul. Saya modalnya hanya cinta Allah dan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anta ma'a man ahbabta yaumal qiyamah." Lamun meno basen Nabi, side lemaq yam bareng kance dengan saq mum tunah, saq mum kangen leq jelo kiamat. Sehingga sami jamaah lamun tunah kangen Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dipastikan tiang pelungguh sami akan bersama beliau, tentunya di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya gawen sami jamaah nggih, pastikan kerauhan kehadiran kita semua. Dan tiang yakin selapuq dengan saq bermaulid di pun berada, ndeq naraq niat saq lain. kecuali mereka itu datang ke sini ingin mendengarkan kajian-kajian, mendengarkan sirah Rasulullah, mendengar bagaimana perjuangan beliau, bagaimana jihadnya beliau, bagaimana ibadah beliau. Adin saq kembe sami jamaah, lamun wah taon detil beliau, maka tentunya kita akan semakin mencintai beliau. Ibarat sami jamaah nggih, lamun tiang pelungguh sami beberayean. Ndaq wah beberayean laeq. Lamun dengan jatuh cinta, tidak mungkin dia hanya mengenal nama calon dia. Pasti dia ketuan, sai aran papuqm, sai aran ninaqm, sai aran bibim, kan meno? Kenapa? Supaya kita tidak salah melangkah. Itu satu. Saq kedue, adin saq lueq dukungan. Mun wah taon aran bapaq, ibu, seng araq sahabat dan lain sebagainya, lancar. Itulah orang yang mencintai. Laguq lamun araq dengan nunah kangen, katanya mencintai, tetapi dia tidak tahu asal usul kita, saya pikir dipertanyakan kecintaannya. Makanya ampureang sami jamaah, mumpung ada anak-anak saya di sini yang kecil-kecil, mudah-mudahan beliau, adik-adik ini bisa membantu saya untuk menjelaskan siapa sosok Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nih adik-adik. Rahatil athyaru tasydu bilayalil maulidi wa bariqun nuri yabdu min ma'ani Ahmadi. Wa bariqun nuri yabdu min ma'ani Ahmadi, min ma'ani Ahmadi. Lanjut deh. Abdullah Aminah. Stop, stop. Yaq suruq saq leq muri juluq. Lamun tetu kangen Baginda Nabi unin doang. Coba ketua, coba lanjutkan. Yo. Nah, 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 mulai noh meleset ni. Cerite jari tunah kangen Baginda Nabi, laguq lamun teketuanan, sai papuq baloq Nabi, ndot juluq. Ulang adik-adik, adik sedengah. Makanya kita berharap generasi ke depan itu sami jamaah, bukan saja mereka mampu menghafal Al-Quran, tetapi insya Allah mendekatkan diri mereka dengan pribadi Baginda Nabi, dengan mengetahui asal muasal itu juga menjadi salah satu ikhtiar. Ya adik-adik, Abdullah, Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah Sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh. Nah, ini maksud kita adalah supaya kita hafal. Nggih. Lamun care laeq kan mut hafal Barzanji, masih hafal. Ni Barzanji wah kurang. Tesurut ngidung-ngidung masih kurang. Ya, apa tu lebih menu lemaq? Katanya kita cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami jamaah ampurayang. Jujur tiang pelungguh sami aran waye. Ni aran waye nih. Saq aran waye niki mudah-mudahan tidak. Aran waye ndeq pacu sembahyang laloq. Nunasang. Ndeq pacu saq puase laloq. Laguq tiang pelungguh sami garansi di hadapan Allah, pelungguh tunah kangen Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajib tame surge. Wajib. Laguq proses. Ndeqn bau saq begawe hisab, jaq tiang. Araq saq tehisab, araq saq kecetan dan tehisab, araq saq beloan, araq saq tesertuq juluq, nah, menike tiang. Satu ketika, ini riwayat dari Sofwan ibn Assal. Kunna fi safarin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami dalam perjalanan. Fanadahu a'rabiyun bisautin lahu juhuriyun. Tiba-tiba sami jamaah orang Badui, saq aran dengan Badui niki tiang aneh. Badeq nuntung ndeq naraq leq Lombok sami jamaah Badui. Enggaq ento naraq leq Arab. Saq aran Badui niki tiang santer entan bungul. Ndeqn taon peradaban, ndeqn taon etika, ndeqn taon akhlak, ndeqn taon sai kancen yaq ngeraos. Pokok ngeraos, ye aran dengan Badui sami jamaah. Eleq kejauhan sami jamaah nggih, Badui niki begitu melihat Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, teriak dia, "Eh Muhammad!" Siq keras suare leq arepan Baginda Nabi. Padahal tiang pelungguh sami kan, ndeq kanggo ye angkat suare tinggang-tinggang leq arepan Baginda Nabi. Jangankan Baginda Nabi, eleq julun gurut doang masih ndeq kanggo. Nih, anak-anak tiang ini ya. Lamun araq dengan toaqan sekediq, apalagi dengan toaq tiang pelungguh sami, ampurayang. Perlu etika-etika seperti itulah yang harus dikedepankan. Jaga sopan santun, jaga tata cara bertutur kata. Uli dakat ite mohon maaf, anden yaq tejariang si neneq beliau lemaq jari wakil wali kota. Uli dakat beliau wakil wali kota laguq toaqan tiang, uli tetep hormat. Ndeqn bau tiang mantap yau. Mangkin tu kakene nike. Untung lomba baret endah kan. Kanggo. Laguq meno ke juluq contoh. Yen bede 2 taun le, tiang dakat-dakat meniki toaq masih. Laguq ndeq mele saq penggitan toaq masih tiang. Odaq terus. Mun tebandingan jadi Tuan Guru Taisir jauq, jauq si toaqan beli dah sepuh. Tulen tiang, waduh. Tiang bije aran wayen tiang. Ampure niki tiang. Niki ndeq kepenuq leq julun nie tiang. Mun tiang jaq ampurayang, bet tiang tetep bajang. Odaq dong siki dapet di. Leq bile tepung saq taoq beliau niki ampurayang nggih. Selapuq dengan bile tepung niki ndeq naraq dengan kance tiang. Kembeqn? Inaq tiang saq ketelu ne leq bile tepung. Jatin tiang, inaq tiang empat. Mudemin taon tiang yaq mele merariq siq Tuan Guru Taisir mun beketuan, tetu mau merariq meton. Angkaq nuq bungul dengan saq ndeq mele merariq, oh, nike. Muq side kembeq naru lalo metoaq lah sing anu nike. Dia mun tiang jaq bajang, nggih. Masih bajang. Laguq dakaq bajang. Lamun kance Pak Wakil Wali Kota ande neq jari lemaq, harus nonyaq ngeraos leq tiang masih. Ndeqn bau sok aku Wakil Wali Kota, oh, ndeqn bau. Kenapa etika di dalam berbicara itu harus? Hal yang sama dengan orang berbicara di hadapan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tegedekan isiq sahabat, "Waihak." Eh, celake side. "Ughdud min sautik." Onyaq-onyaq entan ngeraos. Kodeq-kodeqan suare. Niki Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laguq siq dengan bungul, sami jamaah ndeqn tao lauq daye, ndeq kune. Ndeq mele. Masya Allah. Ya ampun, ngeraos saq beleq gati dengan niki, napi base? "Ya Rasulullah, al-mar'u yuhibbul qauma wa lamma yalhaqu bihim." Ya Rasulullah, araq dengan tunah kangen pelungguh. Laguq dengan niki ndeqman tao gawe ibadah maraq ibadah pelungguh. Ndeqman tao sembahyang maraq sembahyang pelungguh. Ndeqman tao besedekah maraq sedekah pelungguh. Ndeqman tao ikhlas maraq ikhlas pelungguh. Laguq dengan nike, mohon maaf, ie kangen, ie cinta tipaq pelungguh. Mun nunasang sami, ya Rasulullah. Napi base Nabi sami jamaah? "Al-mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah." Lamun meno, dengan eno lemaq yan bareng kance dengan saq mun tunah, saq mun kangen leq jelo kiamat. Ya Allah, ape ndeq tetunah aran siq Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ndeq naraq dengan nunah baraq menike sami jamaah. Hanya Baginda Rasul yang bisa mencintai tiang pelungguh sami lahir batin. Nenten di dunia saja beliau mencintai tiang pelungguh sami, di akhirat. Coba buka surat Ali Imran. Walaupun penafsirannya kemarin tiang coba sendiri penafsirannya, karena tiang tidak menemukan di dalam Ali Imran 121. Kebetulan jatah tiang di Masjid Raya waktu itu, "Wa idh ghadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital." Dan ingatlah ketika Nabi Muhammad, sami jamaah, Kelemaq-kelemaq pagi-pagi beliau sudah meninggalkan keluarganya. Mbe yaq lumbar sami jamaah, ndeq yaq lalo lumbar jok kantor, ndeq yaq lumbar boyaq napkah, ndeq yaq lumbar tamasya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbe yaq lumbar? Yaq persiapan pasukan-pasukan untuk berperang di perang Uhud. Sami jamaah, relen Baginda Nabi yaq lalo perang. Beliau mempertahankan, mengorbankan jiwa, raga, harta, sampai dalam riwayat sami jamaah, ye base, lamun ndeq tunah kangen umat, ye kembe yaq sugul lalo perang. Kalau saya tidak mencintai kita semua, kenapa saya harus korbankan jiwa saya, harta saya? Muk tukul-tukul, bicara ite sami jamaah manggleng-manggleng. Menikmati harta, menikmati yang ada. Laguq Nabi, base Nabi, lamun ndeq pade tunah kangen, ndeq mele lalo perang. Ndeq mele lalo bela bantel, kire-kire meno sami jamaah. Itulah Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan terakhir tiang sampaikan satu riwayat sami jamaah. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha. "Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam tiba nafsin," kata beliau. Saya melihat Baginda Nabi dalam kondisi terbaiknya. Senyumnya penuh dengan mengembang senyum beliau, senang, pokoknya ceria sekali. Maka pada saat itu saya bertanya, minta sesuatu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napi base, "Ya Rasulullah, ud'ullaha li." Tunas doa. Doakan saya, ya Rasulullah. Siapa yang minta didoakan? Aisyah radhiyallahu anha. Padahal beliau suami istri. Inilah etika di dalam berumah tangga sami jamaah. Sebisa mungkin komunikasi itu harus terjalin. Harus ada komunikasi-komunikasi ringan yang itu tujuannya mempererat rumah tangga. Nunasang inaq sai, no sale bawaq. Girang tunas doa. Mbe girangam tunas kepeng apa doa leq semame? Edaq kene lamun doa ni dia. Kepeng doang dah tunas. Padahal sami jamaah, itulah tanda keakraban seseorang. Sampai-sampai urusan doa pun kita minta, "Eh, semame saq gagah, doeang kembeq. Eh, senine, eh, kelalu begawean, doeang." Ini termasuk kita pesan juga ke Pak Wakil Wali Kota. Minta doa sama istri, apalagi baru satu istrinya kan. Artinya tetunah kangen saq tulen. Sami jamaah, jangan pernah melupakan istri. Jangan pernah kita juga melupakan saling mendoakan. Sami jamaah, napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahummaghfir li Aisyata ma taqaddama min dzambiha wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat." Ya Allah, ampuni dosa bande Aisyah, baik saq wah liwat maupun yang akan datang, baik yang sengaja maupun tidak disengaja. Ampuni dosanya, ya Allah. Kira-kira sami jamaah, demen atau ndeq tedoeang baraq menike? Cemoh tapi ndeq? Lamun wah ampunan dosa sami jamaah, napi malik ket boyaq? Umpul-umpul tame surga tiang pelungguh sami kalau sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka subhanallah, siq cemoh Aisyah, bahagia, senang, gembira. Sampai-sampai dalam riwayat dijelaskan, den tau meroq Aisyah sampai pantok-pantok kotak. Itulah tandanya, mohon maaf, lamun dengan nine wah cemoh, lamun dengan nine wah bahagia, aman pengirup petite. Ane cobaan meleq bale, lamun senine cemoh leq side pelungguh nggih. Dendeq ngendeng kupi, ape saq meleq masih tebe. No lamun dengan nine wah demen. Laguq aneh, lamun dengan nine eleq bale, ndeq demen ojok pelungguh sami jaq tiang mejan. Sila betes. Angkaq lamun dengan nine mele onyaq-onyaq, auq anen bae, teduk, auq, auq, bahasa enggan. Pokokne cemoh. Nggih. Kemben, lamun wah cemoh dengan nine, aman tiang pelungguh sami. Ye buktin mangkin niki maulid. Araq dengan mame piaq jaje? Ampurayang konjur. Ndaraq bae dengan mame, lamun ndeq tepiaqang siq dengan mame burung tak maulid. Laguq siq cemoh angen batur jamaah nine. Dakaqan meno sami jamaah nggih. Nih, tiang sampaikan khusus kepada jamaah bini. Niatang jamaah bini, nyekem saq piaq jaje niki tiang. Ya Allah, Sang ie lemaq langan tiang yaq bedait sareng Rasulullah. Ie langan tiang pulih paice, ie langan yaq mauq syafaat baginda Nabi, niatan nyekem saq piaq opak-opak kance renggi. Ni mohon maaf, enggaqan modal, beli leq peken. Saq aran dengan tebeli leq peken, ie rue, ie rasen, sami jamaah. Mude ndeq saq kuale-wale menaek, bas maulid jari. Saq aran maulid niki sami jamaah, mohon maaf. Napi saq tekaitan dengan acara niki, pahale doang jari. Dan insya Allah, ie wasilah tiang pelungguh sami yaq pulih syafaat baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq makan piaq jaje, la ilaha illallah, sami jamaah makan mati. Eh, jamaah bini. Ndim wikan, ndim serion, al-mukarramun doang niki. Di mana-mana orang maulid, jamaah paling lingsir doang tesatuq bejulu. Muq kecemoh saq jauq berkat, sami jamaah nggih. Muq dendeq saq demen cobaan sekali, muq entong gigin batur isiq. Ya Allah, makan piaq lideran den teleket isiq batur. Aran wayen manuk ket belentong masih mati dia. Uli solahan ten piaq tempeye. Niki sedekah jarin, sedekah maulid, maraq atur tiang, ya Allah, sang ie langat lemaq mauq syafaat, ie langat yaq sareng baginda Nabi. Ni kualen mili. Mun saq ndeq bedoe dengan saq cobaq keciput saq baruq tegeng niki, anu jadiq karan dengan saq menaek unin, mendose bayu. Laguq lamun maiq sami jamaah, ya Allah, kemaiq naran jaje ni sai miaq. Mudahan belo umur, mudahan solah manuk, ya Allah, doe. Ya Allah, laguq ndeq neli niki jangkir, mbe panitia? Insya Allah saq maiq-maiq doang bade. Insya Allah. Sami jamaah. Inilah cara kita menunjukkan kecintaan. Maka kalau perempuan sudah sayang sama kita, senang sama kita, insya Allah lancar. Maka ie basen Nabi, "Ya Aisyah, cemoh laloq tedoeang isiq aku meno." Napi basen, "Sai yaq ndeq cemoh, ya Rasul? Siapa yang tidak senang didoakan oleh engkau?" Lihat sami jamaah, kullu nabiyyin lahu da'watun mustajabah. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. In illa anni ikhtaba'tu du'ai syafa'atan li ashabi, basen Nabi. Selapuq nabi nike sami jamaah ndeq naraq saq ndeq tekabulang doen. Laguq sayang, nabi-nabi saq julu wan saq bait jatahan bejulu. Wan saq bait kembulan bejulu sami jamaah. Mbe kenen jatah? Demen yaq bedakwah, berhadapan sama kaum yang durhaka, kaum yang menolak kebenaran, bedoe ojok Neneq, "Ya Allah, tenggelamkan umat ini. Tenggelamkan Fir'aun, tenggelamkan kaum Nabi Soleh yang durhaka." Semua ngambil jatah. Laguq baginda Nabi sami jamaah, "Ya Allah, ndeqn wah bait jatahan." Ie basen, "Aku ndeq yaq bedoe nani, laguq selapuq saq bedoe keni lemaq yaq jatahan ojok umat saya di hari kiamat." Ya Allah, berembe entan tetunah kangen siq baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampe-sampe sami jamaah, beliau lumbar jok Taif. Saq aran Taif niki kawasan maraq Sembalun, teduh, subur. Bayangan baginda Nabi, kalau begitu beliau datang ke sana sami jamaah, yang tersambut solah saleh isiq dengan Taif. Ternyata bagaimana? Beliau dilempari oleh orang-orang Taif. Sampai berdarah-darah sami jamaah. Muq ie unin makhluk selapuqn, "Ya Rasulullah, engkau tinggal minta saja kehadirat Allah, saya tenggelamkan orang-orang Taif ini." Batu, lulun kayu, pepohonan tao ngeraos. Sami jamaah, laguq siq tunah ojok tiang pelungguh sami. Napi base, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, dengan saq mele mateq, dengan saq sakitin tiang, dengan saq pelentong tiang, ya Allah, ampuni dose. Ampuni. Araq dengan bani barang beno leq deriki. Yaq temateq, yaq tempuk, laguq ite doang adem saq selamet semeton. Lihat bagaimana baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu semua adalah kecintaan beliau kepada umatnya. Lamun yaq kayun baginda Nabi, napi saq sulit, yang tenggelamkan semua, ganti dengan generasi terbaik. Selesai. Laguq beliau sami jamaah, ini yang harus tiang pelungguh sami pegang. Kalau ada orang yang mencintai kita, sayang sama kita, berbuat baik sama kita, Mendoakan yang baik itu wajar. Unasa, tepeliwat isiq wakil bupati, misal, atau tejongkok siq Pak Camat, masa mandi doang Pak Camat. Tedoang isiq tuan guru, masa mandi jongkok napa-apa, menoke juluq. Menoke juluq contoh. Wajar sami jamaah. Laguq lamun araq dengan meriq pelinggih, nyakitin pelinggih, yen mateq pelungguh medoang jaq sami jamaah luar biasa, kualitas iman yang sangat tinggi. Dan inilah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sami jamaah, ye basen baginda Nabi, "Ya Aisyah, cemoh lalo tedoang meno?" "Iya." "Senang sekali saya." Maka basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ketahuilah Aisyah, doa saq baruq muq sampeang leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Taala, supaya engkau diampunkan dosamu oleh Allah. Itulah doa yang saya sampaikan untuk semua umat Nabi Muhammad tanpa terkecuali, dan itu saya sampaikan kepada Allah setiap selesai sholat." Bayangkan sami jamaah, yang mendoakan orang terbaik, doanya doa terbaik, waktu beliau doakan kita waktu terbaik. Silaq, apa ndeq tetunah jaran niki? Apakah kita tidak disayang oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Karena itu sami jamaah pastikan bahwasanya kita semua hadir di sini karena cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berembe tiap tunah kangen baginda Nabi sami jamaah? Lanjutan dari tema itu, perbanyaklah salawat. Nggih, perbanyaklah salawat. Ya basen Nabi sami jamaah, "Ma min muslimin yusalli alayya illa raddallahu alayya ruhi lahu." Lamun araq dengan bersolawat ojok kaku, basen Nabi, terupaq manik si neneq. Saya yang menjawab salamnya. Sampai-sampai sami jamaah beketuan sahabat, "Ya Rasulullah, bukankah engkau sudah meninggal?" Searan Nabi, basen Nabi, ndeq tekaken isiq gumi paer awak. Artinya bagi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, rahmati Allah, dimuliakan oleh Allah. Makanya kemuliaan beliau niki bukan hanya di akhirat, bukan saja di dunia, tetapi masih kecil pun beliau sudah mendatangkan manfaat dan keistimewaan. Kan ye unin leq Berzanji sami jamaah. Wa kusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Wa ayna'atis thimaru wa adna syajaru lil jani janah. Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin bi fisahil alsunil arabiyyah. Wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Belo lalo, lamun taq Berzanji laun jan. Badeq seken-seken tanda pamit. Halo, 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 selesai. Ya gawe cukup anu juluq niki sami jamaah nggih. Itulah baginda Nabi. Tedoa. Musilaq sami jamaah nggih. Inilah yang harus tiang pelungguh sami hadirkan saat ini. Mari kita saling mendoakan. Ya tande saling kangen. Doakan orang-orang terkasih, doakan orang-orang yang dekat sama kita, termasuk orang jauh. Satu hal yang tiang pesan sami jamaah, etika kita berbangsa dan bernegara. Tugas pemimpin niki adalah memimpin tiang pelungguh sami. Laguq tugas rakyat napi? Ndeq nape yaq mauq BLT doang. Laguq lupa ojok pemimpin. Pernahkah kita mendoakan Pak Jokowi? Wah doang, Pak Gubernur. Ya Allah. Padahal etika kepemimpinan dan rakyat sami jamaah, mohon maaf. Pelungguh sami saq jadi rakyat, doang pemimpin. Karena mereka-mereka itulah yang menaungi kita, yang memimpin tiang pelungguh sami. Tugas mereka adalah mencari kebahagiaan, keselamatan tiang pelungguh sami, tetapi tugas rakyat, enget doang para pemimpin. Ni bas tebeng BLT doang, lupa napa lagi nanti tebeng. Yang demo biarkan demo. Laguq ndeq selapuq demo. Masa ni ndeq araq dengan yang perangan pemimpin? Periak pemimpin, kitalah yang bisa mendoakan mereka supaya mereka diberikan keselamatan sami jamaah. Sama dengan, mohon maaf, menghadapi apa yang disampaikan oleh Presiden Perancis. Kita kutuk dia, kita sesali dia, para pemimpin juga. Laguq ndeq lupa doa. Ya Allah, sang ye langan mauq hidayah, kan meno? Perlu doa-doa itu juga sami jamaah. Saya pikir demikian. Terima kasih, mohon maaf bila ada yang kurang berkenan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.